Stanislav Krofak je svojim dolaskom na imanje izazvao pravu pometnju, a njegovim prisustvom su se najmanje obradovali Nenad Aleksić Ša i Miona Jovanović. Međutim, on je uspeo da privuče pažnju ostalih ukućana kada je ispričao svoju neverovatnu životnu priču o tome kako je uspeo da stvori svoje bogatstvo. Krofak je otkrio da je sa samo 40 evra u džepu odlučio da krene u Zagreb, gde je započeo svoj neverovatan put ka uspehu. Ovaj hrabri potez ga je doveo do spavanja na terasama, a potom do pokretanja sobstvenog biznisa i zarađivanja značajne sume novca. Došao sam u Zagreb sa 40 evra. Sa 18 godina sam otišao u Zagreb. Moji su živeli na selu. Moji su rekli gdje ćeš tamo i moj otac je rekao vratit će se on za par dana. Spavao sam kod rođaka 15 dana. Nisam imao da mu platim i on me izbacio napolje. Pa sam radio kao konobar i tu sam spavao po terasama 4-5 dana. Zatim me je primio deda od devojke s kojom imam dete. Ja sam radio kao vodoinstalater i onda sam vremenom počeo da radim zgrade. Radio sam u jednoj firmi i prijavio se da uđem u gradsko stambeno, da održavam zgrade. Firma mi se vodila na bivšu ženu i ona mi je uzela sve kad smo se razvodili. Uzela mi je oko milijun kuna. Sa njom sam imao dete, uzela mi je i sve radnike. Onda kad se desio zemljotres, radili smo sanaciju zgrada i brat mi je pao sa zgrade i jedva ostao živ. Na kraju sam opet počeo iz početka i sad sam uspeo da stvorim devet kamiona. Sad me svi znaju u Zagrebu i ljudi me vole, rekao je Stanislav.